Kardom, neli Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom nangpajirlo, kardom. Pini nanglitum aphan nangkevanpi abirta lake Karbi Cultural Society pen kachepatir pipon aningkanvang ta kepaman ponbom Karbi Riso Nimso Rong Aje. Labangso aputhaksi nanglitum aphan birta nangvanpilo. Nanglitum solangdo Karbi arat ta chinilo. Sertalin aningkan katalonji aphansi Karbi Cultural Society atum dode sangse kachesik kachedang bom non aporlo. Lapen kevangji aningkan abangke sertalin aningkansi arong aje pirthe adang kapachethangji aphansi penang an dak asong atum pen keklem kedam ilitum kethek ponlong ta dolo. Lasi labangso Karbi Cultural Society mate jutang asong komantusi nangkeplang ma, lapen koson pensi labangso asong amahang nangkepathek ma, lapen ladak komat ma abangphu atumsi kacherap kedo ma. Dak ajasemet abangke founder atum aphan pen nelitum arsik krung alamthe alanglitum aphurkimo. Labangso ningkan phokep aphrang kosonsi Karbi Cultural Society amahang nangthekthelang pen aphrang alamthe nelitum kiri ponji aphan bor-i ponpo. Lapen non neli karjap lake Diphu arongsopi Taralangso alongsi dolo, Karbi People Hall. Ladak ke Karbi jutang ahemtunpi pu ilitum pusi punangpo, daksi dolo. Lasi nanglitum aphan labangso abirta pen Karbi Cultural Society lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon angton abirta mate kecheng aphurkimo kopuson ma, lapen founder dak ajasemet abangke Roy Inghi kongchunbang dolang, lasi alangli ahin, alangli hem an nelitum humri dam pensi angton abirta kiri pon pen nanglitum aphan nangkepaklang ponji aphan bor-i ponpo. Lapen labangso aputhak dak Karbi Cultural Society atum kecheng pen pining la sertalin aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon angdeng an kopi koson ma angton pen nelitum nanglitum aphan nangpaklang ponji aphan non. Kardom, neli Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo. Pini nanglitum aphan nangkevanpi abirta lake Karbi akhei pen kacherap kedo aphurkimo lapen akenangsot ne labangso aputhaksi nanglitum aphan neli pini birta nangvanpilo. Lapen nanglitum non neli along kedo banghini abangphu aphan kelang penta chinilo. Nanglitum aphan kapachini akenangsot ta avelo. Athema kopi apotsi neli kapachini akenangsot ave pu neli kipudam ma. Punat neli along kedo Roy Inghi akehai. Alangli ke inut khei asong japo. Karbi Anglong along, ilitum Karbi Anglong district along lok pen, labangso Karbi Anglong arje akimi kevan, arje kelar. La ilitum youth atum aphan kapaphrang dunji aphan jasemet jutang kachinghonpik lapen inut KCS founder akongchunbanglo, Roy Inghi akehai. La-anchot kalisi alangli KSA along pen chenglok hamphang asong lapen jutang pen chenglok ilitum akhei longri aphan kachinghonpik inut abangphu. Lapen alangli council along sitame kikhi barim abangphulo. La-anchot kalisi punat neli along dothulang Karbi Anglong along nongnam kachethang klong rat asai klem abangphu Soising Rongpi. Alangliphan ke kikri kesar atum chot kalisi ove kimi atum anta kachinine abang avelo. Alangliphan banghini kehai aphan alanglitum saido suri angbong pen pusitame Karbi akhei aphurkimo ilitum kachechini akenangsot. Jongsi ilitum phurkimo chechinine pulotangte non ilitum kedobom apor ahut kosonsi keklem kedam, kopu alotisi ilitum kachelobom ma pu ilitum kachepangthek sungkrungji. Lasi ilitum phurkimo aphan tengne nangne pu akemang pensi nelitum labangso abirta nanglitum aphan nangvanpilo. Lasi aphrangsi banghini akehai aphan sitame nelitum kurvangthu nangpajirlo, nanglitum saido suri pen apor nangchipi apot. Lasi kechengsi abangke Roy Inghi akehai pensi neli ethe theni alamthe chingki chethan ponji aphan bor-i ponpo. Karbi akhei along KCS nangplanglo pu pensi penang an pirthe adang along ilitum ajutang alammet pindeng sumpot nangchethanglo. Lasi lapuson abangphu alangli akai alamo asapso ove kimi atum kachini kangtung akangchir penang an kethekpon long do. Lasi asapso nangli ahin pen la introduction pu asonlo, lapen nangli konat pensi nangli lo kacharli kepangcheng ma, nangli schooling life, lapen nangli klimso ahut kaparong ro, lapen nangli kacharli konat ko-an nangdeng ma, konat ansi nangli kacharlidun ma, asapso nangli North East Karbi Live kelang arat aphan than ikji ma ke hai. North East Karbi Live, North East Live Karbi akhei aphan neli kardom, suri suri kardom pilo, neli lam ningje un-e keso dokok apotsi pathihek pensi kethanji pu matha. La chokche an neliphan neli diya ponnoi. Neli Karbi alam pulote ningkan 1967 aningkan, 7 aningkan si. Ningkan 1974. Ra 74 aningkan si Karbi le la, Karbi ya. Rong Aje, Nimso Rong Aje, Karbi Youth Festival ta kesenglo la the, laso aphrang neli Guwahati College kaporhi ke, Guwahati si poridunlo, Don Bosco ke ta, Don Bosco School pen donglo pulo, Cotton College dunlo, Cotton College pen ta neli dodunlo ningkan ta 70 an dolo, la 69 aningkan among neli la Cotton College Union Society ta neli hadak Social Service Secretary ta mandun longlo, la hela rokom ke Karbi akhei ke man long thang abang ke. Lapen non thu ke laso aphi neli MA charlidunlo, ma charlidunsi ha University, Guwahati University dunlo. Guwahati University pen neli 71 aningkan vangjuilo. Halaso ne Political Science Department si neli MA degree enlo, pen degree ta van longlo, lasi Karbi Anglong aphan ta vanpilo. Lasi laso abang ta ilitum chiri na te chinipo. Aphi laso aphi Karbi Anglong vangjuilo, Karbi Anglong vangjuilo ma theklonglo. Je Karbi Anglong aphan ke ha, Karbi akhei aphan ke hako pen ta kamatha kachingso, kachinghon do, kajinso do, laso matha dam masi neli dak vangthuisi, pen kam klemji mathalo man do, ene lapu kaporhi iri bu pen aphi hem idu ke du bangtar bai ke chokche pusi, pen neli choklem na pusi, lapu arthi ta arthi phru sela, jui ta vi phrulo lahei, klem ta klem phru ason dokoklo lahei ke, nangtum ta theklongbomlo lapen hala, laso ahut ke 1974 aphrang ke, Karbi Anglong ke Karbi akhei aphan ke, jutang jubat, culture aphan ke, aphan jota, kapethei aphan ke, pethei aphan kam klemkle. Pen la Karbi atum aphan ta hala laso aphrang ke, 1974 aphrang ke, Karbi atum aphan ke, Karbi Anglong District Council keman ahut, keman ahut, 19, ko-an me 54 me. Laso abang ke lake Karbi Anglong aphan Foundation Day dolo, laso ahut ke la Karbi aphan ke isi constitutional right pu, constitutional right mane Karbi akhei kerengji aphan ke, kemanji aphan kethekji aphan laso ajakong aphan pilo si Sixth Schedule pu itum longlo. Ta laso aphrang pen, aphrang ke laso aphi ke, laso aphi ke nelitum la Cultural Society pen ke vang-etlo lahei mathalo, lapu ta kali la bang cholo seta bor seta Karbi akhei aphan, itum kapeme pathei aphan, pathei aphan, pathei pachethangji aphan pen keklem nangji ason do kathe, laso 1974 aphrang ke, ya Karbi alam ta, ilitum ta chethanthe abangsi kedokoklo Karbi, se Karbi, Karbi ya na jigi ke ta dokok ason si theklong. Lapen hala ke chethang, idu ketha kecho jon ta, chimini le pi ason, bang akhei si ongmunang mati, masi bang akhei pen ma aphi si dunrong. Arong abong ta bar akhei, arong abong si langdunrong, lahei si klemrong. Apotsi neli mathalo, lapu ke chokchelo, pulote virdetpo pusi, o kimi atum aphan pangrumra, la khei pangthur nang karbar atum klem nang pusi neli ta mathadunlo si, chingvailo yalo, 1974 aningkan hala dak di Karbi Club along mei dolo risomar, riso ejang atum pen. Non ta do ba kedo ban ta dolang lahei ta kevai abang si onglo seta atum pen chingvaisi atum ta chekroisi neli kosonsi keme ima pu klemlo mathalo amat neli abang pinkhatlo je. Pulo nelitum isi a-Rong Aje le seng nang festival pu. Youth, lata youth aphan nangji pu, asema youth aphan kipu tame lo pulo risomar atum, riso ejang atum aphan ke, latum si, evang thurmi atum lo pu latum si, jakong dum jot latum si, no rip, lang mepo, rip mepo, pe rip mepo pusi le, mathasi latum aphan si, so bang hodai koklo lasi Karbi youth, riso Rong Aje pu youth festival pu koklo. Laso aphi, laso ningkan phli pho pha klemlo, klemdet pen pachimomlo lapen keklemsi dak Diphu Karbi Anglong si isi Youth Festival pinchonglo, Riso Nimso Rong Aje pinchonglo, club aphansi itum hodailo lake. Karbi Anglong do club atum aphan hanglo, mara ta club pho si nangchetongdun, laso pho pensi itum akam chenglo. Pen hai Guwahati pen hai, Guwahati pen Karbi ko, Karbi atum aphan ta Boluram Teron pu atum anetri, aja, kejapon pen dak ta nangdunlo, nangpaklangdunlo. Sela Dongmahi akan sela nangpaklangdunlo. Lapuson aphi pen ke, oh, la-an Karbi Youth Festival along ha, along kaprek kaprek ta ponbomlo. Bokolia ta ho, ha, Dongkamukam ta ho, Chokri Ajon ta ho. Lahai bethe bethe ta itum paklangbomlo, aphi a-committee atumsi klembomlo he. Keklem ke kadokave committee pen chelangpetsi klemlo he. Laso ahut ke kadokave united mati Karbi atum. Ini kachiphak kachithak ave, kachibong ave, kachichok ave, chiputhap ave. Ke la isivet akam si klemver, amat klemver lapuson la committee pensi klembomlo. Committee atumsi pachungbomlo. Lasi ningkan phli pho phe aphi ke, hala Karbi Anglong angbong si nangli ta itum laso festival patubomlo. Ako lasi neli mathalo, 1977 aningkan lo lake. Lake ningkan phli aphi lo he. Lapen lo ke chokche, athe lake temporary ason pen a, mane malomso aphan chona la festival ke. Lasi siba artiri donai pusi laso abang ke, kopisi ke me klemsi meme pusi la Karbi. Hala non la, hala Karbi, hala jitu office along hala, kita tang mati hem dung office along si ada si sorkar, itum Karbi Cultural Society, Kristi Bhavan along si, mei dolo laso mei along risomar aphan, ako neli aphan chebailo amatsi, pinkhat lo he. Lapulo tangte, laso festival abang pacholi bom, kai si pacholi bom, phereng bom nangji pulo tangte hala, archo bom nangji pulo tangte lake, itum isi committee do nangji pusi, isi asong do nangji pusi, asong pusi, kopisi mei pulo mane neli pulo. O Riso Nimso Rong Aje aphan ke Karbi Cultural Society along le palu chok nang pulo, jutang asong pulo he. Jutang asong sing along, laso sing along sa si, so Karbi Cultural, Karbi Youth Festival pajut chokra, Riso Nimso Rong Aje pajut chokra, la Karbi Cultural Society jutang asong aphansi, laso festival ta, itum akai akai si aphan pado area aphansi, bo latum si, chari chalon ponpo pusi, parai lo, si parai ateng masi neliphansi ako secretary, general secretary nang bathulo ta ningkan phli abang neli klemlo he. Laso angbong si neli la Karbi Cultural Society aphan ta isi a-registration pu Karbi, itum yung la cultural director cultural affairs Assam along si Guwahati pensi laso registration ta vangpilo la ta non ta suri bomlo. Laso atengsi non ilitum angbong do so Rongpur general secretary ta laso under kam klem bomlo. Klem longlo. Choro parlo lapen laso atengsi non Karbi Cultural Society asong pensi Youth Karbi Riso Nimso Rong Aje abang pa aningkanvang ta phurphurpin pensi la riso ma ejang atum cherap chitu pensi ako, alangtum aning ahang ta dobomlo, pasi ke umbomlo, chumbomlo, ako pachunbomlo ke. Keduk, keduk, keduk tha abang ta, so parekbomlo. Pen hala keklem ahut ke, klem cheng ahut ke, itum tangka poisa alam ave. Ta non abang so tangka poisa dopiklo. Apot ephrang abang ke, chinidetlo koson keklem si. Non District Council pen ta non chepahemphu ponlo. Karbi Cultural Society ta pachek ponlo lapen la Youth Festival ta klembomlo. Lasi latum pen ta aran sose kemethi aphansi neli ta ningthelo. Lapen riso ove ejang atum, kadokave kethurmi atum ta sala lapen kham khe chehon pulo tangte klem pimi nangpo pusi, ka Sixth Schedule kelong atengsi non itum aphan constitutional right, itum a-right do lake. Itum le chiklem kle te malo klem lang, lasi ove mi atum laso matha nangji. Lapusi, laso nangklem bomlo pen non abang ningkan phokep le tanglo, ningkan phokep ke non ke Silver Jubilee po, Golden Jubilee abang ke padolonglo pusita, laso abang neli abang aphan, neliphan nanghumri te masi ta chetongdun thelo. Non abang ke Golden Jubilee abang ke, non abang ke Silver Jubilee di, kali Golden lo budi. Golden Jubilee abang aphan ke neli ta non rebom lang, ako reng ako si neli chelongpo pusi matha mungning pen ke Golden Jubilee lo, ningkan phokep do man thanglo. Laso Cultural Society pen ke japon tang ako ningkan phokep le po, lengdam po la ta, itum chevai nangji. Lasi, laso phurphurpin si klembom pusi Karbi riso ejang atum kadokave chelangpet pensi kadokave kabor-i pensi non ta churchun bomlo lapen la kethe keding atum ta jang chedun bomlo, ko cherap bom ilang. Ako ahut abang ke, kecheng ahut ke nelitum ahok ta patta poisa ta ave, kelong athai ta ave, seta nelitum ke chipiduk pensi itum klem pon, klemlo lapen pachun bomlo. Kecho pusi non ningkan pho ko nanglelanglo. Ningkan pho aphi ke non kethe keding atum dolo, kethe kere atum dolo, riso ayang ta dopiklo. Apot laso matha peme ra nelitum lake cherap peme chitu pemelo pulote lake arse methu bolo pen arse tangthur bolo pen whole Karbi Anglong pu data kali pir ha anta angtan ta le nang palo hudit pur pen ta monit nangdunlo, riso ayang atum nangdunlo, nang participate dunbomlo. Mala boso ding arong parlamlo pen arse gute Karbi Anglong pirthe angtan pirthe along ta ke kadokave chethang phluji aphansi ilitum kadokave bor-i pon nangpo pusi neli kadokave aphan choningri choningri nanglo. Choropiklo, nangliphan Karbi Cultural Society kosonsi kaparjap ma lapen ko-an akesungsi kachetong ma labangso aputhak neli nangliphan chingki chethan mate son sonia lamthe neli karju kangtung do sitame lapen aphrang nangli MA kachepa-undun pu alamthe pamo nangli dak kachepu pon do lasi nelitum ta chini nangli MA kepass halaso ahut aningkan pu lasi. Laso aningkan abang, koloso aningkan si nangli MA kepass ma nangthan-ik ma? La neli MA kepass dun ke Guwahati University pen hala Law College ta do la, Law College ta dun he. Law pen hala MA la he, sonni sonni abang neli porhi ra pen amatsi la Law College abang neli un-edetlo he. Seta la MA abang ko-an aningkan? MA 1969 pen 70 aningkan. Neli un-edetlo lapen hala university along ta neli, hala university along ta neli social service secretary he ata lo society along chedandunlo pu ta dolo. Lahai ta klembomlo, laso apotsi neli Karbi Anglong ta he klem le klem longji pu aphansi neli mathasi dak nangdodunlo pen klembomlo pen. Chokchok cheta ta suri klembomlo pusi neli ning mathalo. To chorolo, 1969 aningkan ahut mathai-tha North East Karbi Live kelang arat atum, ilitum a-Karbi atum emethang angbong ta la-an akethek halaso ahut ta do. Alangli inut 1969 aningkan ahut jongsi MA kachepa-undun abangphu pulo tangte ilitum alangliphan manpeng chipivek nangji, lapen alangliphan ahokpet chorovek nangji. Kopi apotsi kachoro pu, alangli labangso akacharli ke alangli jongjung aphan lapuson chot kali. Athema alangli haladak, alangli la master degree complete det pen alangli Karbi Anglong vanglo, Karbi Anglong vang pen riso ejang atum aphan nangpangrumsi Karbi atum ajutang pangcho nangpo, pirthe adang pachethang nangpo, jongsi itum ove kimi mate riso ejang atum jongsi chingrum pen klemkle pulo tangte lake ajutang ke dokok tahai po sitame thireng jengpo pu akamatha inut asong japo, inut atiri lo alangli ta lasi, alangli pen neli chingki chethan thuji theteni sitame, Roy Enghi alamthe aputhak kachinidun, inut Karbi Cultural Society along klembarim abangphu lo kongchunbang, alangli ahin pen pusitame penang an. Karbi Cultural Society keklem pon la Youth Festival kebi pon pusi non ke whole Assam ta la gute ja tribal atum, asong atum anta non, ajati atum anta non laso nangfollow dunsi latum ta un-an bor-i bomlo si latum anta me bomlo pusi matha. Lasi chorolo, lasi alangli kai alamo nangli jasemet neli nangliphansi ethetini karju kangtung. Alangliphan nangli penang an bihek ahut pensi nangli kethekdun long, kelangdun long, alangli keklem kedam kachepaduk nangli mek hini pen kethekdun long abangphu. Lasi akehai Roy Enghi society aphan contribution, itum Karbi Anglong riso ejang aphan nangkangthur labangso a-movement aputhak nangli ahin pen kachinidun long alamthe nangli North East Karbi Live kelang arat aphan pachini-ikji ma kai. Neli chinidun kardom kadokave aphanta, NE Karbi Live kelang atum aphan an aphanta. Lasi pini arni keme lo, ba ilitum kadokave aphanta NE Karbi Live pen laso avarsai neliphan ta nangkehang pen laso asai angdeng deng apot lake chorure un-e, lason alanglitum ason son saru sarhang atum aphan laso interview ke-en, ba latum akai alamo, ba alangtum pisi khei aphan contribution kedo ma pu laso alam kematha atum neli theklong lang. Lasi alangliphan ta chorolo lapen alangphan choningri ta choningrilo, lahai asai nangtum kedeng si keme pu ta choningri long. Lasi laso ateng pen nangdeng apot ta Chandra Sing Rongpi CEO aphan ta chorolo. Lasi Roy Enghi pulote Karbi akhei angbong neli jongsi mane aphan aman apeng pinai pulote neli kepiji abangke nombor isi abangke Semson Sing Ingti, nombor hini abang jongsi mane aphan pinai pulote neli ke Roy Enghi aphansi aman apeng piji. Lapen alangli contribution ilitum along mathatha, ilitum district vandet aphi KSA amahang theklo, no doubt. Seta laso Karbi aphan, Karbi akhei reng nai pulote akenangsot jutang lapen lammet. Laso abang paphrang un-e lapen laso aphan pine pina atovar itum right track along batekang ke pute itum manghudetji, mangbrang napjeji, khei kangthim man un-eji pu. Laso kamatha abangphu Semsonsing Ingti amang keheman jongsi komane jongsi klemthek pute neli akaprek aphan pom de akehai Roy Enghi henlo. Athe khei rengning pute jutang pen lammet. Lammet abang ke lake khei identity lo, ba jutang lo pute lake khei arje lo pu ilitum kadure chinilo. Lasi lammet pavirvedetji pute ilitum script dun-e. Ilitum script dun-e pu abang ke lake mathathe pin ihut isi lo abang ke ilitum bang nangkejapon aling. Assamese script alongsi dak ilitum denglo. Halaso ateng masi ilitum aphan nangthanlo, nangchamumlo pen itum Assamese kethekdunde aduk kedo ke fail, matric kali LP school ke pass ada jede dam me tok de chik, mane, kene, mane, chitok the atum si ke-ong school dun atum. Kapaphihup akhei atum aphan kapaphrangpon nangji pute itum emena script le pu sitame kejoi van scientific kacheton, elam eki pen hala ketok kacheton amek si itum rim nangji pu hala sut kematha labang ke arnam si manang toi thakthak, asakai si alam si alangli keklemlo pusi neli matha. Athe Assamese along te cho pu ave, lapen itum ke Baiju puji, Baiju aphanta, Bojar aphanta Boyar puji, Gotike aphanta Kotike puji pu lason akhei. Lasi Assamese atum jongsi cho ave pute itum abang ke chainong, chelong pu pen an itum abang ke chari chalong pen chenglok kadokave pine alam la cho alamthe jongsi ave pute labang ke akechoklim alam pu man un-elo lake. Lasi pachoklim nangji pute labang ke akaprek a-script nangpo, labang ke Roman script pu hala sut matha, kematha abang ke lake itum aphan abang ke emek kangpulo, tovar kethanlo abang ke ahokpet atovar si nangthanlo pu abang jongsi ilitum chechinine, ilitum mathathe pute lake Karbi akhei atum si ilitum si kechokche mandetpo. Lasi lason amonit. Lapen ilitum jutang jubat pute khei arje lo, dorpon, mane, jatir dorpon pusi pupu. Lasi halaso ahormu ilitum ekhei aphan kechechiniji aphan, bang nangchiniji pulote, e-arje abang ke, e-arje lo, halaso along abang ke, asumbi abang ke, lake jutang helo. Karbi aphan chini pute alam ningje nangpo, pindeng sumpot nangpo, hadak keklem kedam, kechoboche, ilitum niti nikhat, la kadokave pangrup si jutang puji. Lasi halaso jutang abang jongsi kevirlo pute labang ke pirthe along jutang khei kevir dopikpik. Halaso along abang si itum abang ta ingbon udetpo pu alangli kematha halaso ahut 1974 aningkan. Labang ke akaprek a-tribal atum ta amena district ajila chehang nanghelang, amena kerengji aphan cheklem nanghelang pu halahai kematha chot ahut abang si alangli abang ke kali jutang le virote amonsi district le long sitame labang ke a-Karbi atum virdetji pu kematha la lamso alam kali. Lasi alangli halaso kematha pen Youth Festival 74, 1974 aningkan abang patheklo, lapen 77 aningkan KCS abang kapatheklo. Pu labang ke keklemdun atum kedo unji. Seta architect lapen founder kematha pen keklem lapen mane aphan president baglok, mane aphan vice president baglok, kopine kaprek kaprek arpu batkok pu abang ke keklem atum do unji. Seta kematha lapen laso aphan kemathadet pen akam kapachun pu lason amonit aphansi ilitum Father of the Nation pu Mahatma Gandhi aphan kipu ason athaksi itum ta ove kimi atum jongsi mane akuru do nanghelang. Ba itum jongsi, itum ta jongsi ipi ipo chiri nangji pute ba itum kuru kulak jongsi chiri nangji pute labang ke ilitum tebok het pute non alangli reng-etlang la Roy Enghi aphansi ilitum puponvek nangji. Lasi Roman script 1973 aningkan pen nangchenglok hal jail arlo si alanglitum la Roman script aputhak KSA atum, ove kimi atum kechesong, jail police atum neplo, ajatlo. Halaso jail arlo si itum a-Karbi atum virdetji komarli. Lapen halaso non kechesong bom ariso ejang atum kadokave aning kipung dolo, khei chechini atum dolo. Laso abang arnisi jongsi itum Roman script chundetlo aphilo pute, laso kachesong abang ingsamriji ba tini-etji. pu laso matha pensi jail arlo si alanglitum la youth festival binang pu abangke hadak abangsi kemathasi aphi jail pen nangjokplot aphisi alanglitum Karbi Club along pen 1974 aningkan alangtum amphang patheklo. Lapen alanglitum halaso ahut, 1974 ahut youth festival kapachun, Roman script kapachun, government atum halaso ahut mathathe. Asap ta mathathe. Lapu kali kemanghudun. Lahai ahormu kemesen aphan ma keheno dak parman apo kematha amatsi lemdelang. Seta alangtum ne kamathadun ateng, neli chinidun ateng pulote alangtum abang government pen thang cherap repin atumsi ove kimi atum mane chingki chingvai. Anisi bang phoke bang Karbi Club halaso ahut bhari intellectual center lo, youth center lo halaso ahut. Karbi Club. Haladak abangsi alangtum adung arai along do, hadaksi alangtum a-camp lo haladak. Pine pine ason Karbi akhei aphan kopine kenangsot alam pu hadaksi chingki chingvaiji. Lasi hadaksi a-camp lo, hadaksi alangtum a-center lo. Lasi halaso ahut alanglitum thangka maha halaso kapaphi hup ahut monit atum ajutang jubat ape ari apindeng anta bangsi ke-en. Bang apindeng loksi kechihung. Town along kedo special kethek ke report atum lo pute Karbi apindeng kachingthang mane aning hang vangve pu laso kachetharak kachephere kachi mane laso kachijim ta dolo pusi neli mathalo. Amatsi isi angdeng amukha alom pini pekok kethak kethak abang ave, rikong kethak abang ave, puhu kethak abang ave, lason a-crisis dolo. Amat halaso ahut alanglitum mathasi kadokave pinesi laso kelun kekan pechenglok, itum ajutang jubat nim rokom kelun kekan ta halaso ahut Bihu kekan pechenglok, si Bollywood a-cinema kekan alun kadokave parody tong hai thot pangsi kachihung. Amat itum along je la-an ajutang keplang, itum along pirthe dorlim ajutang do. Alun atomo kadokave keplang do. Lahai ahormu virdetpo pu matha pen, laso abang kebirti aphan, kangchaponji aphan, kapachingthurponji aphan, alangtum kamatha. Labangke, pen ane youth atum halaso ahut, a-class le bihek sitame amonit atum kematha karsik, kepuhi bang mane bang dolo mane avelo alangli abangsi tovar loti chari ahem ama songja manlo halaso ahut, alanglisi halaso ahut ponsi, laso ahormu parjapsi, government akerap avepin basi ningkan kethom phli alangtum festival, bojar bethe, hithi bethe, bosta ot kraisi, alanglitum sang, sok, pu, kopi adukan ma kedo, eson asap, bang chikip sivet le pi pusitame kedeng pensi alangtum festival kapachun. Lapen kechengsi abangke alangli tangthalo lake club hovet. Club hovet laso angbong pen ha Singhason, Dongkamukam, Phuloni, Dokmoka bo. Dokmoka. Lapen hala Dongkamukam. La-an vet halaso ahut. Seta aphi abang laso ahormu bu, ove ke bitu la-an si aning doklo. Laso ahormu abang nonke 50 years nong dak langlo, non abangke oldest ethnic festival, tribal festival. Lapen alongle aphelang kadokave isi sorkar ahut kemathadun kadokave pine kemesen atum la kechesong ove aphi atum si la Taralangso ason lapen non along tin a zonal committee along cultural center la padopon nangji ane pu nangji pu, laso kacheton pen abat alangli keheman amang along non abangke cultural center dolo lapen an jopadap la youth festival pute pirthe amonit chini ilitum khei aphan chepaklang ilitum ko-an masi kematha kethek ma mane kechok ma kechokche ma ko-an angdeng ma pu abangke itum la cultural center Taralangso along abangsi ilitum example lo, ladak abangsi itum abangke museum lo, ladak abangsi itum pirthe itum kopulo, ladak ilitum lang nangji pute ladak abangsi ilitum paklang longlo. Lasi alangli abang council ta chari unlang. Lapen alangli abangke bihek pen alangli foundation alangli ta abang ta ahirbat lo, Karbi akhei along ahirjume lo. Alangli akesar amen abangke lake David Long Inghi pusi pulo, hala alangli abang Karbi Adorbar Semson Sing Ingti along ripdun ling. Oh, la Karbi jila kachehang along ekdom ke-unde pin abangphu lo. Laso angbong mansi sopo ipumvet. Akehai Roy Inghi, alangli lo charlilo, halaso ahut Karbi atum ke LP school pass vang lang ahut abangsi alang biang ke MA pass. Hoitu MA ke pass cheng ke Karbi Anglong hisap te third position ba fourth position basi alangli vangpo. Kabon Mili abang first tahai po MA, aphi Samson Sing Ingti abang MA pass pass pene abang laso abang pass pe nangnak, seta MA ke pass pute alangli hoitu second kali the third position abang alomsi alangli vangpo. Lason abang pu apen neli theklong alangliphan, alangli jeep ihum do aphrang. Asabura jeep lone pilone seta alangli ekdom laso a jeep pen abangsi, halaso abangsi, laso jeep pensi la Roman script keklem-i, KCS o jutang pharma keklempi. Lason abang amena tangka ta avebom, mo post problem hem tangka pen kado pini abangsi pi dong paklem ta seta alangli khei aphansi dedicate detlo. Aphi alangli kubing holo la Janata ahut lo, laso ahut, ha? Oh, la 1975, la emergency det aphi Janata government vanglo, 76 aningkan laso ahut abang, alangli abang Amreng constituency pen MAC nanglonglo. Longlo, alangli thekser apotsi, politics do apotsi thekser same alangli chairman ang apu constituency head abangsi alangli cherailo. Cheraidet pen seta alangli non anta neli puji, Amreng kedam marji ding pila council along 77 years bak dolo seta alangli son thot haladak development akam keklem halaso ahut kematha visionary, vision kedo. Kedo kelak adim along haladak langpon nangji, pachingthur nangji pu alangli son thot kapachingthurpon kematha abang de, kematha keme pu abangke non ta Amri constituency along abangke ala avelang. Amri anchot kali, hala pu West Karbi Anglong abangke hoitu lason kematha amonit abangke avelang bo. Alang jongsi ako aphi itum angthun padothu pra pahaithu asonte la-an si develop helang pulo seta itum arat atumsi emena kethek area amonit aphan pute itum chichini pameme det iti, pu la rong aje kadokave pine pine abang ba hut ho pupo la tangka maha kadokave hor ok alongsi itum hung toi ti pusi kemesen kemesen abang pu khei aphan nationalist leader atum aphan kevir theklong ulo itum. Non abangke kacharlidunji kali, nelitum theklong abangke la ha itum aphusar phusar ha kedamtang atum asongja atum kechokche pusi non itum Karbi atum keduk rerlo. Sung rerlo pu abangsi mane kesorsa kangton kangthi pu abangsi non ove kimi atum chini seta neli chini teng pote labang roi hi pote ilitum chini abangke ove kimi lapen modern Karbi along abangke alangli abangke ilitum akhei akuru lo pusi neli ning ingtung. Choro piklo, ilitum penang an alam ke Roy Enghi alamthe ilitum tokvok pen pusitame penang an alo along ilitum kethek ponlong dolo. Laso angbong pen pusitame pini alangli dak ingni phrong pen alangli akai lamo lapen alangli mek hini pen kethekdunlong ahokpet kopima labangso alamthe ilitum karjuponlong lata ilitum isi abahalo athema lake mo arnisi phurkimo lahai alamthe manpo lasi choro piklo la-an klardak pen alangli akai lamo nangli thihek pen nangkethan thek apot. Lapen akeme aphan akeme lapen keklem keme aphan aman pen kachipithek lapen kejongdun thek lapen kepangthekdun thek lata isi jakong isi akenang do lapen labangso ajakong nanglilong kedo ajok neli nangliphan ta chorolo. Lapen puthot nangliphan ne thetheni alamthe neli karju thu kangtung abang lalo pu Roy Enghi akehai aphan. Ilitum langdam nang hem ihum kemdet foundation ke foundation ilitum selamdet pen ita kapardon abangke joike. Sitame labangso ahem foundation kesomji aphan kosonsi architect ji ma laso ahem kosonsi kekim kerangji ma. Laso ahem kimranglo tangte lason nangmanpo pu isi akamatha. Non kali, ningkan phokep aphrang. Ningkan phokep aphrang Karbi Cultural Society pini Golden Jubilee katalonji aphan tebok piktanglo. Sitame labangso Golden Jubilee alam chingki chethan than damde aphrang. Labangso Karbi akhei along labang nangli kamatha. Kosonsi nangli kamatha ma laso akamatha kepleng ma lapen nang mek hini pensi, nangli mek hini pensi pini Golden Jubilee katalon nangli kachethekdun longji laso aputhak nangli ahin pen lamthe isi nangli kopisi ningje ingtung akhei. Karbi Cultural Society sengdet pen aphi lapen hala Karbi Riso Nimso Rong Aje sengdet aphi non ningkan phokep an nanglitanglo na Golden Jubilee lo non palonpo, laso Golden Jubilee along kapalon along ta neli ta non reng la apotsi theklongpo, lapen kachini angbong ningkan phokep angbong kachini angbong lapu helo je, laso dokok pen aphi laso Karbi Society lapen Karbi Youth Festival lahai bikok pen aphi ilitum Karbi atum ko-an ma community ko-an ma kechang, ko-an ma kechang, ko-an ma keplang lahai ma ke, lapen itum jutang Lapen culture abang ko-an kaulti ko-an alam keme lahai abang sob la kado eta non o eme atum ta kethek atum kere atum dolo lahai ta buji bomlo klem bomlo matha pon bomlo. Labangso abang kado eta chini petlo pusi neli matha lapen labangso dokok pen aphi Karbi atum kechoklem chodam anta sob ilitum chiprek-etlo. Ba la pirthe ta kerla bomlo, ako Karbi akhei ta chikerla dun bomlo seta kachikerlo anatthu abang ke ilitum community atum keme atum si chikerla bom bom si matha pon nangji lasi o eme atum aphan si neli chikidam chikidamlo athema latum si non bang klem pon nangpo. Lasi la culture aso ahin dai ilitum riso niso ejang atum la jutang akam ta kute menang an thekdunlo seta. Ako aro thek-un alang lapen ako me-un alang lapen ala uniformity pu ta dun alang lapen ala isi research pu ta akam dun alang. So research kori pensi ilitum kadokave reform pu theri aphan ilitum bor-i pon nangpo. Labangso abang ta ilitum dolang. Lasi, laso ke japonji aphan abang ke o eme atum anlo, si kome atum ta la, kethek keding atum, the atum charli, bor-i pon pulote chokle pusi neli matha. Choro piklo, alangli aning arlo alamthe chepaklang, athema, labangso pirthe along ke Karbi akhei ta penang nangplang nangjarlo, laso angbong pen kethek kere penang abangphu dolo sitame, Karbi Cultural Society, Karbi Jutang Asong ason mahang kapathek pen, Golden Jubilee katalon anta kachethekdun longji, labangso apor keme arnam kipi lake baha thepik khangjanglo, lapen hala kecheng ahut duk thomkep pen, pamu pen alangli ahin pen ta thanlo, KCS kosonsi keparjap ma, kirung kerek pensi halaso ahut abang ke kepadorlo, government pen ta kerap thangta longponpe pulo, sitame pini non apor abang ke government pen sapsovet pu sitame penang an akerap abang ke ilitum kethek pon long dolo, lasi labang ke alanglitum halaso ahut ang-i kacheven, ang-i kachepabu ale ke non ilitum solangdo Karbi arat si ilitum labangso ale ke ilitum longlo, lasi nangliphan isi pu Soising Rongpi akehai aphansi neli karjuthu kangtung. Karbi Cultural Society aningkanvang ta Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival nangtalon bom vangbomlo. Sitame aningkanvang sitame arje bang isivet asonsi kethek pon long do. Lasi penang an thek reser atum kipu abang ke aningkanvang isi reformation van nangji, mate isi prekjek asai aningkanvang ta kedeng pon do nangji. Isi keklem bom asonsi chuning kedamtang kosonsi keklem ma penang ta lason thakthak. Penang kosonsi keklem ma moneng ta lason thakthak keklem pu bang lo tangte kachelar avedetpo. Lasi isi akachelar, isi akhei aphan ale kevan. Labangso keklem kedam aputhak nangli ahin pen kopisi nangli pu ingtung? Lasi jutang pute lake kachelar ke dovekpo, pen laso abang khang un-elo, ning kehang ado, pine pirthe kachelar along abang ke itum ajutang lasi abarim abang ke chothip lake do nangpo. Seta kimi kematha ta abang ta, non atum kopisi kemathapo abang ta, labang ta, itum konane konane abang ke itum abang ke ining ahap chipisi itum laso abang ajatai abang pivek nangpo labang ke ahoklo. Seta neli kipu abang ke dak hako pen neli lasonsi matha, mane laso ajutang itum abang ke la khei achatai, mate khei a-platform lo, ilitum national kung lo, a-platform lo. Lasi laso abang Lammet Amei lapen KCS along. Laso ni abang abang ke itum ingthir-et nangji. Ladak ilitum rat chari amu abang. Ilitum un pulote kerap abang ke ilitum kadokave rat chari atum ta itum rap nangji. Seta ladak abang ale kecho-en-un abang kecho-en-un-edet nangji. Athe khei si kethe. Lasi laso abang neli kematha do pen neli General Secretary kedo isi abang ke neli government pen hiki isi ta neli ani. Hiki isi neli ani. Ako festival abang ke non compare nang hasut abang ke DO arong je kadokave pina abang ke dolo ta heme seta kirung kerek kadokave KCS pen kirung kerek pina abang ke dolo lake churung vek nangpo pen rat pensi halaso abang ke kirung ke-ong. La to KCS pen ko receive katipo kadokave pine po, arong aje dala along tin ajun along pat parungpo, halatum ta ajahak enpo, ajahak abang ke ladak thonpo, seta lapen kirung kerek kadokave pine abangsi ladak keklem klem. Aso, lasi, puitha. Lasi non neli ke, mane kipu nangtum abang ke ladak, mane politics pen isi kapacherap lok abang, un-an abang ke ilitum itum pache-un nangji. Athe ilitum ajutang kadokave pine abang ke anuttin a political party amun ta ladak itum kelun kekan chatai isivet along kelun kekan ningje parong laso abang. Konane konane abang ke ilitum a platform somar thek nangji pen laso abang ilitum adim aklong chepek thek nangji. Pu abangsi matha. Lapen isivet pusi kedover ma pu pine abang ke lahelo. Youth Festival ke lake sonni alam, sonni athon alam ithang kok isi abangke KCSC kachari chalom. Lasi la KCS kachari chalom atum abang, mane rajniti pen ko-an ma ke ilitum kedorap thak sak thak kedorap, kedarap hal independent organization pu abang laso abang, laso motto abang, laso abang chot pon thim nei. Laso abang dovek nei. Bang nangcherap dun kado ipin abang do nangpo itum. Athe hadak abang ta Karbi si kedo apot labang do nangpo sita. Itum lapu ekdom bang aphi chudun toi pu abangke. Jongsi dokok pute labangke chokchedetji pusi neli matha pen isi KCS atum keklem pon nangji ason abang mo alangli pu ason lo, non jutang pu abang kilu nekan kado ipin abangke itum ko-an ma itum keklem pon kado ipin abangke kavepin pu abang dolo, nekan isi abang Zonal Festival lapen Youth Festival pu abang dolo sita joplap jutang jubat amo asai keklem pu abangke labangke ilitum theklonglang. Jutang ingchopik Karbi akhei ason thot ajutang kangchok avelo, sarso ajutang ilitum kiphur, kirim, kebirti lapen kapachingthur, lason thom akam. Laso asai abangke KCS asor pudetlo pulote, emena pen penlo, chi-on kop kechokche abangke, ilitum klem pon thekthelang non ta. Laso abang neli theklonglo, lapen khei apharman itum kesung do, khei kesung do do. Halaso abang, bang hijar kopilo jatiya hongthon atum ason. Pine khei kesunglo pute bang CAA punoi ba kopine punoi, laso ahut lam kini dun, alamthe chipidun pute laso abang, bang atum ta di-o matha nangkok ti. Laso abang lammet amei pen KCS laso abang adi-o lam keningje pen khei kesung ahut kado ipin abang karjapdun kado ipin abang kadure adi-o neli theklong. Lapen abarim atum aphan puponpe pu alam kali, ningduk alam ahut pen jo larai hi athengno ta do alangli aphan mana peng kipi pule pilo sita ilitum ko-an abang chipi nangji laso abang ilitum thekthelang pu abangsi neli pudamji. Laphan non ba la Lunse Timung aphan non ba kaprek barim nongkar pen atum abangke sopirthe along pen chiwalo. Sita kedotik ahut abang ta ko-an ma itum pi nangji laso abang pithekthe lang. Athe itum ke kuru e kurulo. Itum laso abang man pen chipi kado ipin abang secondary. Mane jo ilitum abangke political party kado ipin abang mane asong mane akhei pu abang hala kethe kere ke keplang iphi atum aphan ko-an ma halatum aphan aman nipi ilitum ove barim lo, kechari barim lo atum aphan, laso ke chihumri, laso aman ape ke chipi, bidi sore, mane ke, bolo ke enamde, pu laso khapjai abang neli theklong. Lasi laso abang avedet nangji pusi neli matha. Lasi Semson Sing Ingti aphan ta DC along ke avedetlo. Avedetlo Karbi akhei along masi Semson Sing Ingti aphan karcho, ape aman pengpi kado ipin ave. Sita isi ave angklanglo, la aman chipi chipi nangji, itum kuru kolak, tirim taram aphan, ban khei aphan chipadu, itum andok bejai bedo hai thuban, chihumri nangji pu pensi, non laso abang nationalist a group atum kematha atum, vision kedo atum, latum tangka ma avedet tame CMM kalidet tame. Sa latum kematha alangtum keklem kedam apotsi non Karbi akhei abangke chihumri bomsi, laso bomsi non ta klem bomlo, reng bomlo, lapen khei abangke netum ta son do, son do, son do pu abangke chechini, chechini bomlo. Lasi laso abang ilitum chiteng nangne, ilitum abang phurkimo abang chiteng nangne, lapen 50 years lo pute labangke isi golden jubilee lo, yat lo kadovelo, neli batai batai ta pudunlo laso abang aphuthak, laso abang alangtum koson dong kechari ne kadove ne neli abangke chetong longlelang non ta. Muthe nelitum abangke golden jubilee along abangke nelitum la nangklemdun ingtung KCS abangke a list abang neli chipidun. Golden jubilee along abangke neli fully pasirpet ingtung pu abang alo kechopi chiklo jon phli pho aphrang avelo. Neli pen neli sanghui no banghini atum KCS along keklem barim atum kadovepin abang a list chopilo, sita alangtum abang kopi tong keklem nang angdeng avarsai abang kadovepin abang arpu abang non ta alangtum klardak nangthan thelang. Lasi pini alam abang lasi dak paklanglo pen, lasi lahailo, lasi ilitum la pirthe aru le plangnoi anoi kadove ilitum abangke tribal. Tribal, lasi chuhet dalomso ke, KCS asong jok pu atum pen, la nelitum jirpi jirpo atum pen chetong tot prong prong pu. Lasi Taralangso abang ta la building kim-ong abang ke cheplang plelo, dak ethnicity abang si itum reflect nangji. Ilitum abang ke inglong aso nampi namdu alongsi kedo monit pu abang, laso abang pirthe along itum pangthang thek nangji. Lapen youth festival along abang ke non ningkan phokep an along kaprek kaprek kecheng ahut along abang ke club ahut abang, ba along kaprek kaprek ke Karbi Anglong atok anu si bidamsi ketalon. Seta non abang ke Taralangso 1994 aningkan pen ladak vandet pen abang ke non ke continue ladak si bilo. Seta arnisi itum laso ajutang abang kadokave pine abang itum kematha thu kenangsot do, lapen zonal festival aningkan abang ke ketalon, lapen neli matha ding pute youth festival abang ta aningkan tin abang ke Taralangso kebiver abang ke itum unlo pote chingvai thusi, along kaprek kaprek laso platform along pen itum ajutang jubat kechesong amu kadokave pine abang along kaprek abang ta ardi kepipon pen lahai ke, keklempon abang, kenangsot do pusi matha pen isi abang ke pirthe kechelar pu ason mo neli kecheng lo ta pulo, lasi ha kecheng ahut abang ke ilitum, December, January alongsi ilitum festival bi. Aphi langthulo January, February ke mane lo charli ove kimi atum, lo charli atum porikha pine kadokave pine satlang apor dokok ati. Amatsi, February an mandetlo. Amatsi non abang ke February abang ke Karbi Anglong la do-an la, board examination punoi, BA punoi, degree punoi, MA punoi kadokave pine asor abang ke, satlang apor puri lokpo pen an atum abang ke deprive ati. Laso pen ajoksi ako la college atum aphan abang ke ako, college lo charli atum aphan ajutang jubat, kapachingthur pon aphan ako sal ajong itum binangkoklo. Si laso aphuthak la satlang chi pen kapachi-oji aphan laso abang KCS atum kematha pon non apor ahut apor dolang, lasi laso abang matha ponji aphan neli ahin pen, chonirilo lapen anaso, pen la Taralangso ke only mane, itum, jutang ahemtun pilo. Lasi laso jutang ahemtun pi along mane ilitum Karbi, ason amung ko-an ma itum kechoboche kadokave pine abang ke ilitum non ke, paklang thek pame thek nangpo angdeng lo dol the council si kechar dunlo dak staff kadokave pine atum council si adopt detlo. Muthe festival ma festival abang ke KCS atum aphan la program kesomar ansi, arpu pichorlo. La, time schedule pen, apen hala zonal committee abang kechevan, pu-ansi arpu pichorlo. Bar pen kecheo kejun pen chenglok kadokave pine abang council pensi pilo api ari pirthe angton pidetlo. Lasi laso abang mane cheklem pon thek pame apor lo pu abangsi pu. Jongsi lale te mo pi abang ta itum laso akemang, laso atovar kadokave pine abang KCS atovar abang kalili kalanglang kadokave pine abang cheja rongji. Non non abang ta festival amen pen itum along pen bihek thihek kadokave lo charli atum pen an, result kadokave pine, kemimedet ke isi alamthe abang ke la zonal festival, youth festival pu ta pu pen bihek bihek atum mane pulo ningkan krekethom, ningkan krephli la pinan doret bihek bihek bosoma chat bakrai labang ke rong aje ong ong apot lapen especially youth festival pen, zonal festival lapen lahai arong aje ke-ong aret apotsi Karbi akhei atum abang ke inglong along la rong ajo aton no damtha nangli. Inso ema. Mane 15 bosor te pinan dokok, 16 bosor te pinan dokok, 17 bosor aso banghini bang athom pu lason abang la non akai ahut abang ta kechelangdun chinso eme chitherak meme lapen lason lo pute ilitum Karbi akhei atum chingthur abang siksak doji, laso abang KCS atum kematha pon abang kenangsot lo pu abangsi neli matha. Choropiklo nangli ning alamthe nangli klardak pen dak rat athengno chepaklang pon apot lapen, Golden Jubilee kepajutsi alamthe neli pu akehai Roy Enghi aphan arju-ingtung. Golden Jubilee katalonji aphan alangli ahin pen kopi abidi sore si pidun ingtung ma labangso aphuthak neli alangliphan arju ponpo sitame alangliphan labangso alamthe arjuji aphrang pamo nangli kejong pon alamthe, nangliphan neli puthot karju thu kangtung alam lahenlo. Ahok lo tema lo charli asong lammet lapen jutang asong along abang ke rat charli asong abang, kapacherap avedet nangji. Pacherap avedet nangji pu abang ta latum, jakong bara dundedet nangji lapu aphan lake pudam ta kali. Sitame chinglukung pen abang kalidet nangji pu alamthe nangli dak pinpur ponlo lapensi neli ta pardon pensi nangliphan puthot karju thu kangtung, langdam nang pinpur pon me ilitum. Karbi Cultural Society aningkanvang ta, klemdam mepiklo lake chorovek nangji kechepaduk abangphutin aphan sitame. Sita ethe alamthe abang Penang an thek reset atum kipu kachethan karjudun long mate rong ajo anta labangso atomon dokok non abangke. Jasemet Karbi Anglong Autonomous Council along kachari kethe kiding atum kali pulo tangte haladak department along setame arpu lo ave. Mate Karbi Anglong Autonomous Council atum ansi haladak jasemet abangke Karbi Youth Festival along department tin along setame arpu akethe abangke alangtumsi deng-etji. Lasi lason thakthaksi penang aningkan langdam nang Karbi Lammet Amei along pusitame haladak Tirikam Amei along pusitame haladak ta political mate Karbi Anglong Autonomous Council along keja atum aphansi arpu kepekpon dolo. Lason thot kacharlidun pusi jong nangkok meme. Ma kacharlidun pule kali pusitame pangbarpon meme abangke Karbi Lo Charli Asong atum Tirikam Amei along sitame hala Karbi Anglong Autonomous Council keja atumsi kachepahemphu penaklo. Lasi jongsi alangtum jongsi chepahemphudetlo, ba nangklemdun longle, political jongsi ne klemlo tangte jutang aphan chinghon kertang, rapdun kertang, klemdun kertang, ba klemdun longle lapu aphan ke kali. Sita neli kipuji pu abangke, dak kaprek la jasemet abangke political pen kacherap kave atum aphan dak ingthir-et pen paklemvet nang, sitame jakong kopima tangka mahan ningkan esek pen cherapdun nangji, hala abang cherapdun chotsi, hala kaprek kaprek aning kehangpik, hala jutang aphan isi arje akimi kevan kelar aphan keklem aning kehang atum aphansi arpu kipipon nangji mate labangso avarsai kipipon nangji pu alamthe nangli kopine kamatha dok ma? Lahelo la especially songthom, KSA, Lammet Amei lapen KCS. La songthom aphan abangke nangtum un-an ke khei kerengji pute la songthom abangke kenangsot do apot tangka maha kador lim abangke nang KSA abang ta chepangrumsi la tangka maha kadokave kedor lim abangke la government ilitum chari chalom jat a-government sami labangke pidun nangpo lake rapdun nangpo. Lake daitto lo, lake basic foundation daitto lo ilitum ke. Itum abangke. Lake chethe bong ason le ilitum mathana. Lapen nangli rampun-det apot, nanglisi dana kepi, nanglisi sok armu kepipo kirik apot. Laso aphan abangke un-an nangol nangbatsi nangbailong nangji pu abangke asari pen ajat pen kadokave pen kekompon abang abangke lake rat chari asong lapen ilitum political party atum aphan neli chonirilo, laso abang un-e ilitum. La songthom ahormu abangke Lammet Amei, KCS lapen KSA. La along hini abangke above political party, dhorom, lapen ilitum keplang kephi, rat chari, athaksi ilitum matha thek nangji. Lasi ilitum tangka nangpilo apot ekdom ason, tinta netum si cherai long-et nangji, bad baki abangke netum aphi nangdun nangji pu abangke, lake mathalo pute lake, non ako ke tangka maha dokok ako do pin long longlok ako abangke lake itum chonpro pu he. Sita ilitum akhei ke lason ke cheplang pledaji. Lasi ilitum laso abang khei kereng nangji pulote itum emena ko-ansi itum ke, kechepa-ok nangji, ko-ansi itum kechelang nangji, ma kadokave pina angdeng anghoi abang itum chichi nangji pu abangsi neli kematha. Lapen KCS abangke lake khei asong pu matha nangji pusi mathasi, ihur silo abangke ladak rat chari asong pen ta keche-o-e pin lason ta kavepin kali do sita neli kedeng pen abangke rat chari pen che-o nangji pu abangsi neli kemathalo lapen laso ahut abangke la khei kachinghon atum abangsi nangchondun pak. Hamphang asong pidun sang cherap pak abangsi volunteer kadokave atum abang ta keklem kedam kadokave chepaduk pensi laso ahut abang klemlo. Lapen jutang amu abangke karjap, archak abangke khei atumsi archaklo. Lapen halaso ahut la rat chari asong atum aphan kadokave ta hang, kadokave ta anghoi doji. Sita alangtum aphan abangke itum aphan bidi sore lapen la celebration along kadokave pin along abang chetong rapet, lu rapet, kan rapet, kadokave abangke along tin aphan ta laso abangsi pi. Lasi KCS abangke DC along ke hini kethom dolo. Sita neli kai ahut pensi neli si pangchenglo. KCS isivet dovek nangpo, jutang asong isivet do nangpo pusi neli bor-i ta bor-ilo. Lapen neli jirpo atum kadokave pin abang ta KCS along klem rapet atum abangke laso nangchik chemukuplo, arjap thiplo. Aphi zonal committee atum ta arjap un thiplo. Aphi abangke laso ahormu kechethak jam a KCS a jutang asong do-an abang ta aphi abangke chingrum si abangke KCS isivet si kedolo. Labangke ilitum dhorom lapen ilitum elam eki keduk keplang lapen rat chari pen athak keklem angthek amu lo ba laso amu si non abang ta laso abangsi padam thek nangpo pu abangsi le matha. Rong Inghi ta lasonsi matha, neli abang ta lasonsi matha, ko mo aphi atum ta lasonsi matha pon nangji pu si matha. Lasi cases vandet pen abang ke, this ke ladak ke Congress to kaprek kaprek political, mainly Congress atum abang ke ladak abang ke penang penang avarsai pipi ta asonsi theklong. Seta neli kai holo, Biren Singh Engti ahutsi aphansi chophalo, anghai ta seta ajo vangsi poisa vang pensi Biren Singh Engti 10,000 tangka ta pangchenglo. Aphi case Inglongpho atum ta laso ahut aplap chatai along kehang aman pe pi ave. Sethan neli ahut Sarthe Kramsa aphan president hulang vangsi ne menam si stage along parlu pensi alangphan puho pen arvaksi pirthe alamji along itum jutang te jutang, itum ladak abang ke politics, political above itum klem thek nangji pu abangsi alangphan ta pachini damlo, ilitum platform kado ke nangpacherap dunji aphan ta neli avarsai pilo. Lason aksi UPDS pen KNLF kechepathi lok ke, mane keche-ap lok. Seta jutang apharman along abang ke nangtum jonghe nangtum difference do, khei asong apot ladak abang ke nangtum nangklem ra ji pu choningri la 2010 aningkan abang ke ari pache-ot chomsi haladak stage along abangsi neli mane initiative enlo. Latum aphan ari pache-ot chomsi Karbi akhei hijan angbong kachetengkheng abang ingtonpo lapen jutang jubat along abang klem rapetpo pu haladak rat ahin simi padenglo, lamchak pachipilo. Lapen lason athaksi Congress a General Secretary Ratul Teron alangliphan ta hangsi neli stage along ponsi pachini kado, pini ban nelitum KCS pensi pachini damsi aman apeng pi kado pini pensi hala ahut laso barrier abang block pangchenglo. Lasi nelitum ahut abangsi KCS kedo pangcheng dodet aphi, aphi jutang ingthup asong dokoksi, aphi abang lason abang itum incomplete po, lasi halatum abang ta adima klong itum chepeksi, halatum aphan isipet don nang. Lake le KCS 50% abang alangtum aphan ta, alangtum aphan adim chepekdet nang. Zonal festival along ta 50% abang ke itum adim chepekdet nang. Seta jutang ingthup sodor aphan atum pen itum ke isipet kedoji akenangsot pusi nelisi proposal pisi laso ahut ke, mane jutang jubat, jutang chingthur asong atum pen pata isipet don nangji pu abang resolution pa-en. Laso aphi abangsi angthun abangsi, laso aphi abang ke kechepangrum non abang ke jutang asong abang along ke complete non kechepangrum thek lason dolo. Lasi tangka maha kadokave pi kipi kadokave pini abang jongsi tangka kedo abang itum jongsi cheparidenglo detlo pute itum jakong tangka jakong ta itum longle kedo kali. Nangli ke enane abang ke state government. State government sang cheparideng policy ke. State government asor ta jongsi lason jeng matha bom pute central government alongsi ilitum ta tangka chohang dai. Mo anisi ke central government alongsi darang cheraipo. Ilitum chepekvek jokje. Lason iplan dapo. Laso philo pute ke central government nalo poisa kelong. Central government ta revenue tangka kadokave company atum along pen tangka chohangsi darlo pute mo aphi abang ke, labang ke kejor kenam ajutang cheplangdetji angring do. Lasi laso abang ke khangji aphan lo pute itum kejor kenam ajutang mane pulo commercial culture laso abang cheplangpledetji aphan abang ke itum khei atum abangsi arpu deng nangpo lapen emena ajakong men kachaja bi aphan abangsi labang ke itum ke klempon nangpo. Bor-ipon nangpo. Choropiklo ke hai, alangli ahin pen labangso lo charli asong punon, jutang asong punon, lapen lammet asong pusitame rat charli asong pen abang ke kachehelo akenangsot sitame kacherap abang ke akenang do pu alamthe alangli ahin pen klardak pen kethan thek apot choropiklo. Lasi kepajutsi Karbi Cultural Society along founder general secretary mate alangli kaparjap akongchun abanglo, lasi alang ahin pen nangli ningkan phokep penang la Golden Jubilee anta nangli kachethekdun thulongji angdeng ansi nangkelelo. Lasi la ningkan phokep angbong pen KCS atum keklem kedam nangli kapini kapinkhatdun kangtung, ning kiridunde, lapen non jasemet abang ke la Golden Jubilee. Golden Jubilee celebration along nangli ahin pen kopisi bidi sore pidun ingtung, lapen nangli kopine ning kephodunde alamthe doma, than-ikji ma khei. KCS, Karbi Cultural Society jutang asong, non ning kechik pen, jete sudi bom pensi vangsi non ningkan phokep ta pleng-etlo, jutjepin pen phulu phulu si akam ta, festival le padobomlo lapen KCS ta padobomlo lapen labangso non ningkan phokep lelo, non ningkan pho Silver Jubilee, mane Golden Jubilee angdeng le nanglo, ne rup tal na, ser tal na angdeng le nanglo, laso aphansi kachisi ke sedang nangdobomlo, council asor pen ta chumalom, chuning he, chiklo malom malom si meeting ta dolo, laso meeting along ta neli pinkhatlo je, la decision committee abang, latum amatha abang thepiklo non ke. lake world record pedoji aphanta kachingrum nangji do pu ta alam ta klanglo la, akehai Tuliram Ronghang chairmanship abang pensi laso alam peklanglo lapen ako kam pethepi aphansi kam chingvaibomlo, laso chingvailo neli ta pudunlo pulo je, la registration committee along abangke monit mesen mesen amonit atum ponlo tangte, kethe kere atum ponlo tangte ba culture ahin kethekver atum kethek peme atum aphansi ponlo pulo tangte, atum akam pichunji aphan bor-i peme pu lapen akam ta chunpo pusi latum aphanta neli suggestion pilo lapen laso ateng pen klemlo pulo tangte, youth festival punon, punon cultural society punon, la ningkan phokep kepleng mata akam chunpo. Lasi neli ning thelo. Lapen council asor abangke si nangcherapdunlo, puta party pen nangcherap kali lake council atum government a council si, council pensi jutang jutang asong pen nangcherapdunlo pusi lake ning arong para kamlo lapen ako latum si dorde hope ta petor bom pusi neli ta ning thelo lapen ako chunvekpo lapen kadokave ta cherang penangpo. Riso ejang atum pen chenglok kadokave ta kephu kesar atum ke sarpi sarpo atum ta chelangpetlo lapen dhormo alam pu pensi atum chelangpet la klem klem nangpo lake Karbi Cultural Society pereng nangpo lapen jutang jutang pereng nangpo lapen hala atum youth festival ta atum pachun me nangpo late Golden Jubilee ta asonsi chokpo pusi matha lapen hala jitu la CM akehai Tuliram Ronghang kepu ateng hala chief guest ke president aphansi vanji pusi ningje, laso abang pulo tangte neli kepulo pulo je van van no mesenlo lake mepik akamlo lapen peklang. Itum ke itum culture je peklang nangji apotsi culture bostu abang itum kelun kekan bostu abang ta itum thik peme nangpo pen peklang peme nangpo pusi neli pinkhatlo lasi laso atengsi klemmo pusi matha lasi ning thepatlo pusi neli itum aphan ta pinkhatji ason lahelo. Choropiklo, alangli aning klar-et pen, akut akam chibi bepin pensi, alangli ahin pen, labangso Sertalin aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan ahirjume pidunlo lapen, alangli ahin pen bidi sore sitame kepidun alamthe chepaklang ponlo. Lasi choropiklo, ilitum Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong aphan ke abangphutin a-Karbi ta jakong chebaradun vek nangji. Lapen KPH mate Karbi People Hall Taralangso lake dak ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonver aklam apotsi lake Karbi akhei atum achethe abonglo pusi ilitum pu-unlo. Lasi labangso asai kechun pameji aphan abangphutin ta kacherap kacheto abang akenangsotlo. Lasi kadokave aphan jasemet abangke alangli ok rengmeme sitame alangli akai alamo ove kimi atum ta kachini akenangsot pu matha pensi alangli along nelitum nangkahumri vanglo. Lapen ajasemet abangke methang alamthe, methang kachethan pen anparta alangphan kethekdunlong, alangli keklem kedam akun a-ot keme alamthe ta ilitum nangkethandun abang akenangsot pusi pu akehai Soising Rongpi inut nongnam kachethang klong rat asai klem abangphu sitame dolo, alangli ahin pen penang an alamthe ilitum aphan nangpaklangdunlo. Lapen alangli ke rat asai klem abangphu anchot kali si KCS along abangke alangli ta barim akongchun abanglo, keklem barim abangphulo. Lapen kaprek kaprek a-field along ta alanglitum keklem kedam dopik sitame pini abangke KCS alam ajasemet alangli KCS along pensi kacherap abangphu mate founder pen apotsi KCS alam penang an arlo alam abangke ilitum palidam nangkoklo. Lasi kevangjilang apor ahut Karbi Cultural Society punon, KLA punon, Locharli Asong punon, ilitum longri along Karbi akhei pen kacherap aphurkimo aputhak nelitum North East Karbi Live pen ansose nanglitum aphan birta nangkevan pibomji aphan nelitum bor-iponpo. Sitame pini abangke akehai Roy Enghi pen chingki chethan lapen pu Soising Rongpi akehai alanglitum sai do suri okpran memedet pen sitame nelitum North East Karbi Live aphan apor nangkechipi lake nelitum ning chingduklo, kurvangthu pajirlo. Lasi North East Karbi Live kelang arat don sitame nanglitum kecheng pen kejut an nangkelangdun thek apot nanglitum kadokave aphan sitame kurvangthu pajirsi nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Chorolo, nang mi nang.